Spesial buat yang di samping sini. Sinilah. Aiko beko lah. Yang ini apa yang gua? Coba ini lah lai. Oi nan kok lamo badanku balon den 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 dia patalah harahan tiang si pului pului patalah harahan tiang si pului pului. Oi nan lah malam bujang marando satio malam kan yang bakarui satio malam kan yang bakarui. Oi nande bujang ranca bagi ini den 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 dia adonyo badanan menang tuangkan adonyo badanan menang tuangkan. Oi nan kok nasi dape di Bali dingin sialah menyalimu ikan dingin sialah menyalimu ikan. And